with the female, and looking forward now to moving on to the special 127 for the best. Ni'n ail cydied yn dosbarth y meirch yn yr adran ec y Merlod Cymreig teip cob ac y beirniad Alan Lewis brydfa Tysil sydd yn beirniadu ac dyma fo'r stiward Lilian. A mae'r het wedi dios grob ac Gwenllan Maddock sydd yn mynd â hi. Dosbarth y meirch yn adran ec y Merlod Cymreig teip cob. Ac Alan Lewis y beirniad yn gwobrwyo'r wobr gyntaf i Derek Dykes. Dyma ni'r march Gwenllan Maddock. Derek Dykes a Joanne Nichols ac yn amlwg yn meddwl dipyn iddyn nhw. Derek, dyn ni'n gweld Derek yn emosiynol yn aml iawn, Rob. No, mae fe'n gallu bod digon serious yn dweud, ond na i ddwrnodau yn dyfe. Gwenllan Maddock wrth Parc Marfel ac allan o Gwenllan Awel y Gasteg. Tyrios Aragon yw'r ail. Yn y berchnogaeth Peter a Jackie Denning. Rhif 998. Yn cael ei arddangos gen Tony Newman ar drydydd yn fannu Hillgath, y Lucky Legend, sydd wedi gwneud dipyn o ennill yn y gorffennol. Wedi cael tymor dda iawn hefyd a Roger Davies sydd yn derbyn rhosglwm. 999 wrth gwrs oedd yr un oedden ni'n sôn oedd yn drydydd. Hillgath, Lucky Legend o berchnogaeth Louis Dennis a Steph Glover. Ac dyma'r rhosglymau yn cael ei cyflwyno yn dosbarth i'r meirch yn yr adran ec. Mr. R.J. Davies' Holy Tango. And in 6th place we have 1007, Mr. Raymond Hunt with Minawon Arthur. Felly llongyfarchiadau mawr i'r bydol yn y dosbarth hwn, sef i'r 1000 yn ato, sef Gwenllan Maddock. Ac yn ail, mae gen i 1998, Mr. and Mrs. Peter Jackie Denning gyda Tyrios Aragon. Ac yn drydydd yna, 999, Mr. Lewis Dennis a Mrs. Steph Glover gyda Hillgath Lucky Legend. Ac wrth gwrs wrth ennill dosbarth hwn, mae'n ddigon wrth gwrs Gwenllan Maddock hefyd yn derbyn o wobr arbennig 69. So by winning this class, Gwenllan Maddock also wins the special 69 Bolivia for the optional order track, mainly given by his family for the best stallion. So put your hands together, ladies and gentlemen, for Awr iddyn nhw. Gwenllan Maddock. Dyma berchnogaeth Derek Dykes a Joanne Nicholson yn mynd a dosbarth y meirch yn yr adran ec. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw.